Santiago, Carmina Lu Angeles, Catechist Group, Aldrin Dale Emily Anthony Aloria Marie, Omar Sanchez, Olga Sanchez San Lorenzo Ruiz. Birthday, Vivian Lapira, Willie Gosum, Winnie Rose Lusung, Raymond Manabat, Olga Sanchez, Gigi Rodriguez, Diosdado Kayanan, Rochelle Lapid, Carmina David. Para king makapasubaling kayadwanan di Paul and Albert, Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shutnes, Lito and Marita Faule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlan Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Odarbe, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios, Venus Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Nel Arlene and Perdi Nuki, Lita Manarang, Abner Eugene Gosum, Governor Dennis Pineda, Vice Governor Lilia Pineda, Eliza Joy Sason, Claire Cassandra and Mary Clo Mahia, Michelle Pauline Deirit, Eileen Gonzalez, Jay Christensen, and Estela Maria Ocampo, Patrick Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Inco, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Charing, Christian and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Conrado Bisda, Minerva Concepcion, Charmaine Carissa Marie Ronilo, Jennifer and Rain Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Martin and Jem Palo, James Benedict Layog, Betty Ong, TJ Castro, Randolph Latorre, Patrick Miguel Bisda, April and Aliana Marie Kayanan, John Mark Abarde, Alfredo, Alicia and Anika Kayanan, Rosario and Eduardo Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ashley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carrion, Mark Henner and Jerry May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres, Aldrin Aaron and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Ralph John Romel, Ramil Rodinel and Raymar Manlutak, Florentino and Melba Suba, Larry Garcia, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Reggie Calma, Jason Reyes, Jonan and Jeffrey Reyes, Ching and Divine Clemente, Frances Joy Ocampo, Eileen Mañalak, Randolph Sanchez, Joselito Sanchez, Nova Niel Nicole and Nisha Pineda, Jolan Pineda, Alan Pineda, Sally Santos, Jolie Pineda, Nesnes Sumang, Celia Pineda, Antoinette Tuason, Ervin Maria Cristina, Kyrie Clay and Mark Ivan Sanchez, Frances Joy Ocampo, Patrick J. Serrano, Maria Teresa Pineda, Patrick J. Serrano, Jerry Cowling, Froilan Dalit, Precious Ella Yano, Bobby Albert Yano, Maria Gueco, Roman and Miracle Justin Baste, Nicasio Gueco, Mark Manlutak, Omar Sanchez, Orlando Layog. Thanksgiving Catechist. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Lucia Infante, Ines Torres, Zacchaeus Meneses, Lucia Flores, Evelyn Santos, Marsing Lagman, Johnny Mañalak, Louis Gosum, Josie Inco, Edward Manlutak, Jordana Mesetti, Gabriel Ragonesi, Akiko Tsukamoto, Araceli Valerio, Josefina Calma, Jose Castro, Leonardo Kayanan, Luis and Corazon Bisda, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Rosario Gilas, Norberta Bartolome, Edgar Gigante, Angelita Dabu, Irene Usman, Dolly Miguel, Alfredo Morales, Maria Gracita Santiago, Romeo Lasco, Grace Cancio, Ramon Tuason, Rosario David, Belen Maño, Karen Bautista, Eleuterio Ocampo, Aiden Marcos Lopez, Antonia Guevara, Divina and Nasing Evangelista, Catalina David, Micaela Yumi Pangan, Engracia Cancio, Janela Malig, Maripe Capid, Roberto Clemente Jr., Rebecca Clemente, Dorita Paguntalan, Paulita Gulapa, Paul Castro, Miracle Justin Baste, Jaira Magtoto, Elena Lacson, Antoinette and Maria Tuason, Among Raul, Edwina Bandong, Dr. Ronald Talens, Mark Ryan David, Mau David, Armando Dungca, Bonatina Sanchez, Leonila Macapagal, Rufina Bauge, Natividad Ocampo. Para king kapayapan ding kaladua di Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Ernesto, Alfonso, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalla, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Merihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio. Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary, Josephine, Efren, Hilda, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Teodoro Senior, Joel, Clarita, Almario, Anacleta, Domingo, Emmanuel, Pedro, Francisca, Dominga, Salvador, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Carlita, Catalina, Primo, Mario, Lucia, Estela, Roxanne, Archineco, Oscar, Gilbert, Jerry, Matias, Juana, Nicole, Carol, Carmelita, Elpidio, Virginia, Marcelino, Ruben, Arsenia, Amparo, Rolando, Magdalena, Francisco, Abelardo, Rita, Antonina, Eugenio, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Emmanuel, Abel Senior, Abel Junior, Rosita, Nathaniel, Orit, abstain. Arsenio, Maria, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Harbin, Renato, Maria, Isidro, Erico, Mariano, Among, Rustico, Cuevas, Maria, Querubin, Prisciliano, Antonio, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Saturnino, Chari, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Alfredo Senior, Teresita, Reynaldo, Elena, Adoracion, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Mirna, Pablo, Elfreda, Paulina, Felipe, Paul Christian, Philip, Vincent, Macario, Feliciana, Nicolas, Apolonia, Herminia, Herminigilda, Pablo, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Nestor, Eulalia, Irene, Cecilio, Aurea, Josie, Honorio, Arcadia, Opelia, Arsenia, Jerry, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Jose, Apolonia, Jel, Juan, Dominga, Tarcisio, Reynaldo, Juanita, Jonathan, Teresa, Arcadio, Alfonso, Rosa, Rosalinda, Romeo, Alexander, Felix, Angelo, Arnold, Calixto, Norma, Alma, Carl, Joseph, Jose, Juanita, Alfredo Senior, Adelaida, Lisel, Ryan, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Hambelina, Noring, Fido, Jesse, Ronnie, Among Popong, Eni, John King, Peping, Between, Meli, Jerry, Danilo, Eufresinia, Cesar, Consuelo, Christian, Joshua, Cynthia, Lilian, Rolando, Bernardina, Bienvenido, Junjun, Mateo, Maria, Pablo, Francisco, Nicasio, Lydia, Roberto, Alfredo, Barbara, Isidoro, Segunda, Esteria, Nicolas, Belencia, Aldrin, Benji, Simang, Bebeng, Endong, Esong, Rolando, Cynthia, Lilian, Felicidad, Eduardo, Delphin, Jaime, Gosum, Benjamin, Sapnu, Jose, Poleng, Nestor, Susan, Rick, Lorna, Flor, Edwin, Joe, Denden, Hill, Oliver, Bienvenido, Beatriz, meyangu bie ding pamilya Pangilinan, Mary Joy, Karel Giao, Angel, Atalia, Teresita, Chopila, Gonzalo, Marlene, Teresita, Henry, Maria, Cindy, Ferdy, Ramona, Alejandra, Jonathan Rodriguez, Mark Ryan, Africa Tadeo, Marcelina Turla, Michael Alfonso, Victoriano Malig Senior and Junior, and Fortunata Malig. At ding kaladwa king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Anting metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, kaniti pung aldo pagmasusyan taya ing kapigaganakan kang San Lorenzo Ruiz at ding kayabe na. I San Lorenzo Ruiz, ing mumunang Pilipinong santo. Kaniti mu namang aldo, parangalan tala at panalangin deng kekatamung pakamalan a katekista, deng kekatamung talaturu king kasalpantayanan, lalung-lalu na ring kayanakan. Kabang pagmasusyan taya ing misteryo ning lugud ning Dios, king katahimikan da ring pusu tamu, manyawad tamung sikanan kaya ampon kapatawaran para karetang dakal a penandit a meging maina ing kekatamung kasalpantayanan. E tamu kinalawat at e tamu meging patutu, mabie patutu karing katutuan ning kekatamung kasalpantayanan. Kareng panaun a pinili tamu ing e tamu biayan ing kekatamung paniwalan, kareng panaun a pinili tamung e ituru, lalung-lalu na karing kayanakan, ing legua na ning kekatamung kasalpantayanan. Maus tamu king Dios, uling mamu ya at mitmung pakalulu. Ginu, ikang memili kang San Lorenzo Ruiz ban maging mumunang banal at martir ning Pilipinas, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ikang meging alimbawa nang San Lorenzo Ruiz ban akamtan ne ing korona ning ligaya, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang minye tetagan at matibe kasalpantayanan ampon lugud kang San Lorenzo Ruiz, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing tagumpe ring kekang martir, pagkaluban da ke sanang tula, ing karelang alimbawa pasiknangan ing kasalpantayanan mi, at ing karelang panalangin pagdala ra keng bayung tetagan. Panuanan me iting kekaming kapagmasusyan, kapigaganakan kang San Lorenzo Ruiz, ing mumunang Pilipinong santo, at ding kayabe na, at dakayanan mu kami king karelang tetagan, lugud at kasalpantayanan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo nga Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Job. Nganang mekibat Job, Wa, balu ku king makanyan pin, makananu yang sumambut ing tau king kasu na laban king Ginu. Nung ipilit na ning ninuman ing makiamanu ya king Ginu, agyang metung mu karing libu nang kutang ala yang malyaring apakibatan. Ing Dios, biasa yang tutu at mayupaya, alang taung makatalakad laban keya. Keya lang yayalis ding bunduk king e ra kamalayan, pamaligtad na la reti potang mimimua ya. Potang ayun keya lang padala, mangakimut ya ing yatu king kabilian na, pagalgalan ne angga na king pundasyun na. Ing Dios ya ing mumutus king aldo at karing batuin ban sala pigilan da. Ninu ing magdili-diling milantang king banua at babo alun ning dayat malat miglakad pa? Ing Dios yang mibili king kabilian da ring batuin king banua, ing saru, ing Orion, ding Pleiades at ding batuin ning albugan. E tala abut mang isipan ding maula nang kararaptanan. E la mabilang-bilang ding makapagmulala nang dapat. Daralan ya ing Dios siping ku, dapot e ke akakit. Sumulung ya man, e ku man apansingan. Nung atin yang samsaman, ninung makasabat keya? Ninu ing keya makakutang, nanu ing kekang gagawan? Makananu ke ngening pakibatan, o mamiling amanung e matulid keya? Agyamang ala kung kasalanan, e ku pa murin makapangamanu, manyawad na ku mung pakalulu king Dios a ukum ku. At nung paintulutan na kung mangamanu, e ku pa murin paniwalan ing makiramdam ya kanaku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Kakung panalangin keka sanang pakiramdaman, O Ginu. Ulitan taya pu. Kakung panalangin keka sanang pakiramdaman, O Ginu. O Ginu, patitingapun ika ing kakung ausan at keka manalangin ku. Gawa ka waring mala para karing mete. Makatalakad la pa kaya ban kapurian keka ibie? Pakibat pu. Kakung panalangin keka sanang pakiramdaman, O Ginu. Apasyag da pa kaya karin king kutkutan ing alang kupas a lugud mu, o ing katapatan king kakarinan da ring mete? Akit da la kaya ring kekang mala king madalumdum, o ing kekang pamagligtas king labuad da ring taung mekalingwan? Pakibat pu. Kakung panalangin keka sanang pakiramdaman, O Ginu. Dapot aku, Ginu, keka maus ku at pasakup, balang abak aklis ku keka idurup. Ginu, bakit sasakwil mu ku? Bakit kaku sasakwil me ing lupa mu? Pakibat pu. Kakung panalangin keka sanang pakiramdaman, O Ginu. Magsalita ka, O Ginu, makiramdam ya ing alipan mu, at ilu keka ring amanung babie-bie alang angga. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kabang lalakad ya king dalan, ing metung a lalaki sinabi na keya, "Aku tukyan da ka, nukarin ka man munta?" Nganang Jesus keya, "Atin lang lungga ring asung gubat at sale ring ayup, Dapot ing Anak na ning Tau, ala yang pihiligan man ban painawa. Sinabi na king metung, "Tuki ka kanaku." Dapot pekibat na niting lalaki, "Tuki ku keka, dapot paburen yu ku pamung ilibing ke i tatang ku." Nganang Jesus keya, "Paburen mung ding mete ikutkut da la ring karelang sariling mete. Dapot ika, tuki ka, at ipanaral mu ing kayarian na ning Dios." Ngana ning metung pang lalaki, "Tuki ku keka, dapot paburen mu ku pamung makapamun karing pamilya ku." Sinabi nang Jesus keya, "Ing ninuman magumpisang sarul at babalikid ya king kagulutan na, e ya maging karapat-dapat king kayarian na ning Dios." Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kaniti pung aldo, kalupa pu ning sinabi ku nandin, pagmasusyan taya ing kapigaganakan kang San Lorenzo Ruiz, ing mumunang Pilipinong banal, Pilipinong santo at martir, at kaniti mu rin pung aldo, parangalan tala at panalangin ding kekatamung pakamalan a katekista, alang sawang tuturu king kekatamung kasalpantayanan, lalu na para karing kekatamung kayanakan. Palakpakan tala pu ring kekatamung katekista. Happy birthday pu kekatamu. Kaniti pung kapigaganakan kang San Lorenzo Ruiz, ing mumunang Pilipinong santo at martir, patulunan da ring talaturu tamu king kasalpantayanan o katekista, maging simpli ya mu pu ing kekatamung pamigunam. King bie, pane makanini. Istung atin kang pinili, balung-balu ya ini. Istung atin kang pinili, atin kang itabili. Istung atin kang pinili, atin kang itabili. You cannot have it all. You cannot take it all. Because truly, we cannot embrace it all. Dimdam tamu ing sinabi ning Ginu king Ebanghelyo. Atin bisang tuki kaya, pero balamu ing Ginu, tinggian ne. Keta namang metung a ikat nang tuki kaya, tuki ya kanu, pero gawa na pa ing buri na. At atin namang metung a bisang tuki kaya, pero bayu kanu ita, ayusan na pa mu ing lakwan na. Kaniti, ing pakibat ning Ginu, ngana, ing ninuman magumpisang sarul at babalikid ya king kagulutan na, e ya maging karapat-dapat king kayarian na ning Dios. Ngana wari, nung atin kang arapan, siguradu atin kang gugulutan. Nung atin kang pakiburian, dapat atin ka namang e na buburian. Nung buri mu ing mayap, lakwan mu ing e mayap. Nung atin kang pinili, atin kang itabili. E pu makanyan? Amen? Nung pinili mung mag-aral, dapat pilitan mung king pamag-aral na mu paipagal. Nung erapan mu na ing pamakiasawa at pamagpamilya, gulutan mu na ing dakal a barkada at dakal a libut king kalsada. Nung buri mu ing masanting a pamikakatawan, pilinan mu ing masustansyang pamangan. Nung buri mu ing payapa at tahimik a bie, e mu na buburian ing sisilipan at pichichismisan nung makananung ding aliwa mibie-bie. If you want to be to Christ, be a witness. Stop being a Marites. Pero aintindian tamu, aintindian tamu at balu tamu ing dadalanan ning balang metung. At aintindian na kaya ning Ginu? Aintindian na ning Ginu. E naman king balang pamamili, buu ing kekatamung lub tabili. E naman king balang gagawan tamung pamamili, parati tamung buu lub ban tabili. Balu na at balu mung masakit mamili at masakit tatabili. Anya pin ing Ginu, e tutuk nang mamaus kekatamu, e tutuk nang manaya keka at kanaku. Uling balu na ing kabilian mu, balu na ing kabilian tamu. Dakal tamu pibuburian, dakal tamu buring pilinan. Anya atsu ya ing Ginu, atsu ya ing pisamban, atyu la ring mayap a pamilya at maganakang kakaluguran, manaya la ngan kekatamu, agkatan na katamu ngan, tuki ka kanaku, tuki ka kanaku, at ing panaya na, ing pakibat tamu. E naman buri nang sabian, patse atin na kang pinili, e na ka magkamali. Minsan, karen mismung dalan a kekang pinili, akakua mu pang malili, pero e ka migaganaka. E naman mayayari ing panagkat na ning Dios. Tuki ka kanaku. Kabang ating panaun, ating pamikatagun. Anya pin kabang ating panaun, gawan mu ne ing manayun. Masakit na potang melakwan na ka king panaun, at potang magisa na ka panaun, ala na kang pamikatagun, ban gawan ing manayun. Pero ninu ka man, nanu ka man, maski matua na ka, maniwala ya pa keka. Uling king kayang pamilya, alang mitatauli, alang magdili-dili, alang malalakwan, alang e pibuburian, uling yuyuna na katamu ngan, kaluguran na katamu ngan. Anya sukat mung karing balang sarili tamu, mibabata tamu. Anya sukat mung king balang metung, magtiaga tamu. Detang malilili, panintunan. Detang mitatauli, antabayanan. Uling atin tangan panaun ban makatuki kaya. E siguru sabe-sabe, pero miras tamu ngan king kekatamung pupuntalan. At sana, yan ing kekatamung pakikuanan. Luguran at pagmasabalan tamu ngan, lalu na ring mitatauli king pamanuki king mayap a dalan. Aliwa itang retang mitatauli, lalu la pang lalakwan. Be patient with yourself. Be patient with one another as God is patient toward us all. He is always patiently calling us, "Follow me." Kalupa nang San Lorenzo Ruiz, pinili na ing Dios, ing bie alang angga. Anya maski libu pa kanung bie ing imibie kaya, tabili na ngan. At ing sinabi na, makanini, "Libu ku man bie, king Dios ku ngan ibie. E ku pa inggulut, paten yu ku man nung buri yu, mate para king Dios ing buri ku." Amen. Talakad ta pu ngeni at abe-abe talang iyampang ing panalangin ning kekatamung balayan. Ing Ginu tuturu na katamu nung nanu ing dapat tang pagbilian, nung bisa tamung tuki karing bakas na, king dalan na ning krus at pamamie king sarili, king lagyu ning lugud. Inya nga tamung manalangin, ipakit mu kekami, O Ginu, nung makananu keng dapat sumuyu. Ipakit mu kekami, O Ginu, nung makananu keng dapat sumuyu. Para karing mitagulaling king bie ra, ban sumuyu king Santa Iglesia, parati ra sanang ganakan, king ing Ginung karelang susuyuan, ala ya mang sariling ulunan, ban ipainawa ing buntuk na. Ipanalangin ta king Ginu. Ipakit mu kekami, O Ginu, nung makananu keng dapat sumuyu. Para karing mamuntuk king kekatang bansa, ganakan da sana, king ing katungkulan a karelang tinggap, adwa nang alang pasubali ing lubus at kabilugan dang kasuyuan. Ipanalangin ta king Ginu. Ipakit mu kekami, O Ginu, nung makananu keng dapat sumuyu. Para karing kalulu, ding masakit, ding ating kapansanan, tandanan da sana king ing Ginu likwan ne ing keyang pamilya, ban arinan nang lunas ing karelang kapanandaman, at ayatad karela ing mayap nang balita ning kaligtasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ipakit mu kekami, O Ginu, nung makananu keng dapat sumuyu. Para kekatang ngan, nung tune tang bisang maging banal, e ta sa urung sulung ni balabalikid pamu, ba tang maging karapat-dapat king kayarian ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ipakit mu kekami, O Ginu, nung makananu keng dapat sumuyu. Yabe tala naman king kekatamung panalangin deng pakamalan tamu king bie a magkasakit painggulut karelang marok a kararaptanan. Karetang kekatamung kakaluguran a e da pa alakuan ing dati dang pamibiebie, e makasulung, e makatalakad pasibayu. Detang kakaluguran tamung magkasakit tuntun king mayap a dalan, magkasakit tuki at marine tuki king dalan ning Ginu. Pagkalub na sana ning Dios ing kamalinawan king karelang kaisipan at tetagan kapilubluban, ban magbalik lub king Santa Iglesia, magbalik lub king Dios. Ipanalangin tala king Ginu. Ipakit mu kekami, O Ginu, nung makananu keng dapat sumuyu. King katahimikan da ring kekatamung pusu, aduan tamu king Dios ing pekamalalam nang kapagnasan ning kekatamung bie. O maligayang Ginu, pakiramdaman mo rin ing kekaming panalangin. Ipagkalub mung atalastas mi la ring kekang turu at babo ning sabla, asane mi la mitmung lugud king aldo-aldo ming pamibiebie, lalung-lalu na king paralan ning pamamie mi king sarili mi karing taung mangailangan at magkakasakit. Ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Mipuri ka, O Dios, kapilanman. Mipuri ka, O Dios, kapilanman. Mipuri ka, O Dios, mipuri ka, O Dios, mipuri ka, O Dios, Manalangin kayu, kapatad, ban ing kanaku't kekayung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain ning kekang balayan, kabang parangalan ming kasakitan da at kamatayan ding kekang martir, di San Lorenzo Ruiz at ding kayabe na. Nung makananu ing Eukaristia pigkaluban nong sikanan lalam ning pamaglupig, papanatilian na ke sanang tapat arapan ning sablang kaligaligan at kapagsubukan, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, ding banal mung martir, di San Lorenzo Ruiz at ding kayabe na. Tikian de ing alimbawa nang Kristo at dinaun da ing karelang bie king ikaligaya ning kekang lagyu. Ing karelang kamatayan, bubulalag na ing kekang upaya a saslag king kaynan ning kekaming pangatau. Pipilinan mo ring maina at gagawan mong matenakan at talapatutu keka, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring koro ring sablang anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kaming alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Ibpa ming mapamakalulu, yayampang mi ing kapurian at kapasalamatan keka king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ipanigapu mi king kapamilatan ning Anak mu ing tanggapan mu la at bendisyunan deting ain a daraun mi keka. Daraun mi la keka mumuna para king kekang banal a Iglesiang Katolika, pagkaluban mung kapayapan at kalingapan, pamisan metung at pamisaup-saup ding sablang makayanib kaniti king meto yatu. Kasan metung ning kekaming Papa i Francisco, a kekang talasuyu, kambe ning kekaming Arsobispo i Florentino, at ding sablang manalig at milalaganap king kasalpantayanan Katolika a manibatan karing apostol. Ibpa, ganakan mu la ring kekang anak a ngeni kekaming ipanalangin, lalung-lalu na ring pakamalan ming katekista, i Maria Miguela Santiago at i Rod Dialogo. Balu mu ing kekaming kasalpantayanan, antimurin ing pamagsikap mi at pamagkapilit maging tapat keka. Iting pamag-ain ming kapurian keka, daraun mi ya para king kapakanan mi at para karing maldili king bie mi, para king kekami ikasaplala at alang anggang kaligtasan. Daraun mi ngan iti kaniting pamanurup at pamagkapilit ming marap king kekang kamalan, Dios a tutu at mabie kapilanman. Kasan metung ning mabilug a balayan ning Dios, parangalan mi ya ngeni, munang-muna ing Indu ning Dios at ing Ginu ming Jesucristo, i Mariang lusuk king kaligayan at kapilanman Virgen. Antimurin ing keyang banal a esposo i San Jose, ding kekang pepanuanan apostol at martir, di Pedro, Pablo, Andres, Santiago, San Lorenzo Ruiz at ding kayabe na at ding sablang banal. King uli ning karelang meritu at panalangin, nabangnan mi naman sana ing manatili mung saup at pamanampun. Ibpa, tanggapan me iting ain ning mabilug mung pamilya, gawan mu keng makabibie-bie aldo-aldo king kekang kapayapan. E mu paintulut ing mikawani keka kapilanman, ibilang mu kami karing kekang piniling talasuyu. Ibpa, bendisyunan mu reting ain mi, mayapan mung samban da ka king espiritu at king katutuan, ban para kekami maging katawan at daya na la ning pakamalan mung Anak, Jesucristong Ginu mi. Kanitang aldo bayu ing keyang pamailasa, kinua ne ing tinape, karing banal at kagalang-galang nang gamat, tinalanga ya banua keka, O Dios, Ibpa nang mayupaya, at pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: tanggapan ye iti, ikong ngan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikong ngan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. King kawakasan ning panaun. Datang ya pa, datang ya pa king kawakasan, king kawakasan ning panaun. Ibpa, ikaming kekang talasuyu at bibilug king kekang banal a balayan, pagmasusyan mi ing kapigaganakan kang Kristong kekang Anak at Ginu mi. Gaganakan mi ing pamailasa ning pangasubli nang mebie at ing matagumpe nang pamaitas banua. Inya ibat mu rin karing kalam a keka manibatan, daraun mi ya king kekang kakatas-katasan a kamalan, iting makabukud at dalise pamagdaun. Ing pamangan a magkalub bie kapilan man, at ing inuman a magkalub kapaldanan alang kapupusan. Lawan mu lang mitmung tula reting kekaming ain. Gampanan mu kareti ing depatan mu karing ain nang Abel, ing matapat mung talasuyu, ing pamagdaun nang Abraham a ibpa mi king kasalpantayanan, at king sidya nang tinape at alak Melkisedek, ing paring pinili mu. Marapatan mu ngening tanggapan ing banal at dalise pamagdaun. Mayupayang Dios, aduan mi keka, ipadala karing banal mung anghel ding ain a reti king altar mu, ban king pamisulu-sulu mi king banal a katawan at daya ning kekang Anak, king pamakinabang mi ngeni keti king banal mung dulang, mikatmuan kami karing sablang grasya at kanuanan. Ganakan mu la, Ginu, ring alipan mung minuna nang miglakbe kekami. Magdala king tanda ning kasalpantayanan at painawa na king katahimikan, lalung-lalu na ring ipanalangin mi ngeni, ri Benjamin, i Alfredo, i Jose, i Victorino. Pagparalampu mi, Ginu, king kareting meyangu na bie at karing sablang pepainawa na kang Kristo, pagkalub mu sana ing kasngawan, sala at kapayapan. Ikami man, alipan mung makasalanan, manalig king maragul mung pakalulu, iyanib mu ke sana king kabilangan ding kekang nuan a apostol at martir, kang Juan Bautista, Esteban, Matias, Bernabe at karing sablang banal. Pagamuan mu mi keka ing miyanib ke sa karela, e king uli ning nanumang pangaintuliran mi, nune uli ning kapatawaran mu. King uli nang Kristong Ginu mi, ampat king kapamilatan na babie mu reting sablang bage mayap, o Ginu, at parati mung lalalangan papagbanalan, bibiayan, at pagkalub kekami. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios a malugud at malingap kekatamu ngan, lalung-lalu na kekatamung kababayatnan. Maus tamu kaya ngeni, kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong kekatamung kapatad. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati king mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. King masayang paralan, idake ta pu ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan ampon pamikakapatad. Ing katawan at daya ning Ginu Jesucristo. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo Jesucristo, ing lupa ning lugud at pakalulu ning Ibpa. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu ikatamung mayayaus ban makirake king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu na sanang mamunga ya kekami iting Eukaristia, ding kalam a tinggap mi keka kaniting kafiestan ding kekang martir, dinuan a Lorenzo Ruiz at ding kayabe na, ipagdala ra ke sanang kaligtasan at kapayapan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pasibayu pu, parangalan tala pu at palakpakan tala ring kekatamung pakamalan a katekista. Panalangin mi pu at asahan mu naman na lalu ko pang midinan sikanan pamikakatawan, kaisipan at kapilubluban, ban lalu ko pa pung mas lumuat pamibiebie para turu kekaming kayanakan, mas maging mapibabata karing kayanakan king pamanuru karela king kekatamung kasalpantayanan. At dalangin mi pu ing lalu pang lumawak, dakal la pa ring tau, lalung-lalu na ring kayanakan, a kekayung ayatdanan king mayap a balita. Dakal a dakal pung salamat. Palakpakan tala pu pasibayu. Nung atin kang pinili, atin kang itabili. At istung pinili taya ing kayarian na ning Dios, ing pamagari na ning Dios, gulutan tamu nanu man ing e makatuntun at makayagpang king dalan papunta king kayarian. Nganang San Lorenzo Ruiz, libu ku man bie, king Dios ko ngan ibie. E ku pa inggulut, paten yu ku man nung buri yu, mate para king Ginu ing buri ku. At sana, maski pa ing bie tamu ing kapalit, painggulutan ya ing bie tamu, ban pilinan ing kayarian, at ing katutuan at kayapan, iti sana kekatamung pilinan, king lagyu ning kayapan, king lagyu ning kasalpantayanan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, at ipagkalub ning pekamalalam nang kapagnasan ing kekong pusu, kambe da ring kekayung familia at pakamalan king bie, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume na ko king kapayapan, pamatulan ye ing Ginu karing bie yu. Salamat king Dios. San Lorenzo Ruiz, San Lorenzo Ruiz, San Lorenzo Ruiz, San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, bunga ning lahi mi,